Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийн эскархой украинхошкахьа дехьабевлла. Москва леттачу нохчашна хенаш тоьхна. Нохчийчохь кхел йоцуш нах байарх лаьцна яздинчул тӀаьхьа «Новая газетан» кхерамаш тийсарна бина латкъам Европерчу кхело къобалбина. Цунах, и доцчух лаьцна дуьйцур ду Маршо радион хӀора кӀирнах арайолучу 105-чу подкастехь. Даханчу кӀирнахь Нохчийчохь хиллачу коьртачу хаамех лаьцна дуьйцур ду шуна ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шайна маьрша далахь, хӀоттае кхунна лайк, ткъа хӀинца керланаш. Оьрсийчоьнан тӀеман дакъошкара нохчийн ши эскархо ведда украинхойн агӀор дехьаваьлла. Цунах лаьцна дӀахьедина ВСУ-н талламхоша. И бакъ хилар тхан редакцина тӀечӀагӀдира Ичкерин Шайх Мансуран цӀарахчу батальонехь 38 шо долу контрактхо Сайфулла иччархо хилла Волгоградерчу 242-чу полкехь. Ша дехьавалале Сайфуллас шен накъосташна юхьуьйту бохуш, Оьрсийчоьнан эскарш леттачу меттигехь дӀаяздина видеош кхоьхьуьйтуш хилла Украинан тӀеман ницкъашка. Оцу кепара тӀемалочо, ша дийцарехь, бекхам беш хилла Нохчийчохь тӀемаш боьлхучу заманчохь шен байинчу гергарчу нахана дуьхьал. Украинхойн телеканална еллачу интервьюхь цо иштта дийцира Оьрсийчоьнан агӀор тӀемаш бечу кавказхошлахь беллачех а, кхайкхам бина кегийчу къаьмнашка тӀаме ма гӀертахьара аьлла. 45 шо долу Ӏабдуллас контрактан куьг яздина хиллера нохчийн ницкъо шена тӀехь Ӏазап лелийначул тӀаьхьа. Караваханчо бахарехь, иза Ӏеха а вина, полицин декъе валийнера. Цигахь цунна ларами чохь кхетам чуьра валлалц йиттинера, контрактан куьг язде бохуш. Оьрсийчуьра вадархьама цу ши эскархочунна дезна минех юьзучу аренашкахула дехьавала украинхойн дронан тӀаьхье, дийцина Украинан ТСН телеканалан журналисташа. ТӀаьхьо цу шиммо сацам бира Шайх Мансуран цӀарахчу батальонехь тӀемаш беш виса, хаам бира тхан редакцига оцу декъан пресс-секретарь волчу Исаев СаӀида. Цо дийцарехь, нохчий тӀемаш бечу вукху агӀор дехьабовлуш хӀара дуьххьара нисделла хӀума дац. Цуьнан дешнаш тӀечӀагӀдира иштта Европера нохчийн политикан цхьаллин ницкъан юкъараллин куьйгалхочо Сулейманов Джамбулата. Не единичный случай перехода линии фронта. ХӀара дуьххьара хилла хӀума дац нохчийн эскархой Украинехьа дехьабовлуш. Ас иштта боху цхьана гӀуллакхана теш сов хиларна. Хьелаш чолхе дацахьара, оцу кепара дехьабовларш кхин дукха хир дара аьлла тешна ву со. ТӀеман гонаш минех дуьзна ду, царна тӀехула даим лелаш дронаш ю. Дуккха а меттигашкахь аьтто боцуш бисина уьш. Цунах лаьцна информаци ю соьгахь. Нисделла хӀума ду нохчийн кӀентий тӀам тӀера бовлуш, уьш карабоьлхуш я тийсадаларш а нислуш, цигахь байина. ТӀаккха шераш ду Нохчийчохь шайн салар ца де, шайн гергарчарна цхьаъ дарна кхоьруш даим. И бахьана долуш кхоьру уьш тӀеман вукху агӀор дехьабовла. Хотели бы перейти на другую сторону. Маршо радионо кест-кеста дуьйцу Нохчийчоьнан Ӏедалша меттигера бахархой Украинана дуьхьал бечу тӀамехь дакъалаца декхаре барх лаьцна. И кеп лелайо цара оппозиционерийн гергарчарна таӀзар деш, я наркотикаш лелош хаабеллачарна, я машенахь боьлхуш некъан низамаш дохийна леттачу нахана бекхам беш. ТӀом бан дуьхьал болчарна кхерамаш туьйсу, масала, социал пособеш дӀахедор ду бохуш, ткъа контрактан куьг яздайтархьама нах лечкъош, царна тӀехь гӀело хьоьгуьйтуш хиларх лаьцна хаамаш гӀарабевлира тӀом болийначул тӀаьхьа масех кӀира даьлча дуьйна. Москвара Щербинан кӀоштахь кхело бехке лерира Къилбаседа Кавказера 13 вахархо харцахьа леларна. Дуьйцург ду 2023-чу шеран стигалкъекъа баттахь Таджикистанера бахархошца хилла летарш. Кхеле йиттинчу дукхахболчарна 2 шой, 9 бутти хенаш йиттина дан бахтехь яккха. ТаӀзар дира Далгаев Мухьаммадна, Савдегарна Юсубов Табдыгна, Элиев Эльгуьнна, Асатрян Арсенна, Абдулкадыров Рамзанна, Амирханна, Абдурашидов Мовсарна, Бадаев Абубакарна, Визаев Хьамзатна, Жабраилов Юнусна, Мачигов Заурна, Хизриев Ӏелина, Тасаев Сайдмухьаммадна. Харцахьа леларна бехке вина ца Ӏаш, Даглаевна кхел йира вандализм лелорна, могушаллина вон зенаш дарна. Талламан версица, 2023-чу шеран стигалкъекъа баттахь цара йиттина хиллера Таджикистанера Шарипов, Шарифзаде фамилеш йолчу бахархошна машенаш йолчу меттигехь аьлла ду кхелан материалашкахь. Цул совнаха Даглаевс хьалхарчунна урс тоьхнера хонан маьӀге, шолгӀачунна некъа тӀе, Шарифзаден яй чов йинера, лазийнера цуьнан диафрагма, Ӏонжар, 1 литр сов цӀий дӀахьийхина хиллера цунна. Дов даьллачу заманчохь тӀелеттачара масийттаза герз диттина бохура. Кхелехь бехкан къера хилира бехке бераш, амма мукӀарло дан дуьхьал хилира. Цул хьалха таллам бечу хенахь цара дийцира, мессенджерехула хаам кхаьчнера шайга, шайн махкахочунна Тасатаев Сайд-Мухьаммадна йиттина иза яцахь, орца довлахьара аьлла, дехар а деш. ТаӀзар тӀех луьра ца хиларна бахьана лерира кхело бехке бинчийн, церан доьзалийн могушалла ледара хилар, цара бехкан къаро яр, СВО-н декъашхошна гӀо латтор. Иштта тидаме ийцира Даглаевн лакхара доьшалле чекхъяьккхина диплом хилар. Эххар цунна 4 шо туьйхира колонехь даккха, 10000 сом гӀуда тӀедожийра. Тасатаев Юсуповна 6 шой 9 бутт хан кхайкхийра набахтехь такха. Бисинчарна цхьа бутт кӀезиг хан елира. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Москвара Останкинан кӀоштан кхело лаьцна витина 37 шо долу Маргашвили Беслан. И бехке во терроризман гӀортор ярна. Лахьан бутт бовш лаьцнера Соьлжа-ГӀалара вахархо. Оьрсийчоьнан талламан комитетан коьрта урхалло луьйш ду Маргашвилина дуьхьал айдина бехк-зуламан гӀуллакх. Ткъа и лаьцнарг къайлаха сервисаш ю аьлла ду кхелан сацам тӀехь яздина. Йоьдучу кхелехь адвокаташа билгалдаьккхира, гӀуллакхан материалашкахь Маргашвили зуламан бехке хиларх тоьшаллаш дац аьлла. Бехктакхаман гӀуллакх хӀинца теллина далаза ду. Я и цхьанхьа болх беш ву аьлла, цуьнан тоьшаллин кехат а дац. Цундела и талламах къайлавала тарло аьлла, кхело лаьцнарг СИЗО витина. Нагахь санна бехк тӀечӀагӀбахь, 8 шарера 15 шарна тӀекхаччалц чохь яккха хан кхачайо цунна. Стохка вураман баттахь бехк-зуламан гӀуллакх дуьхьал даьккхина дукха хан ялале, Росфинмониторинган террорхойн, экстремистийн реестре язвира Маргашвили Беслан. ХӀетахь хууш дацара цуьнан бехктакхаман гӀуллакхах я цунна дохкуш бехках лаьцна кӀоргера. 2017-гӀа шарахь журналисто Милашина Еленас махкахь кхел йоцуш дуккха а нах байарх лаьцна бина таллам зорбане баьккхинчул тӀаьхьа, Нохчийчоьнан куьйгалло кхерамаш тийсарца доьзна чукхачийна латкъам Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело тӀечӀагӀбина. ДӀахьединарш бара «Новая газетан» журналист Милашина Елена, иштта хьостан куьйгалхой, Нобелан лауреат Муратов Дмитрий, Кожеуров Сергей. Милашинан таллам зорбане баьккхинчул тӀаьхьа билгалдоккху Европан кхелан сацамо, цунна, «Новая газетан» куьйгалхошна критика йинера нохчийн куьйгаллин, динан урхаллин векалша. Шайна юкъахь республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан, муфти Межиев Салахь волуш. Шайн дӀахьедаршкахь дуьхьал дӀа кхерамаш тийсина хиллера цара. Иштта социал машанашкахь дуккхаза а кхерамаш тийсинера Милашина Еленина, и юьйр ю шаьш бохуш. Цундела цхьана ханна махкара дӀаяха дезна цунна. Журналисташна ницкъаллин структураша дӀахьедарш дарх а гӀуллакх ца хилира. Европан кхело къастийна, латкъам бинчу хьокъехь адамийн бакъонаш, коьрта маршонаш ларъярх долу Европан конвенцин низамаш талхийна хилар. Кхело компенсаци хӀоттийна латкъамхошна. «Новая газетан» 7500 евро, ткъа Милашина, Муратовна, Кожеуровна 9800 евро хӀоранна. Украинехь тӀом болийна дукха хан ялале Оьрсийчоь араелира Европан кхеташонан юкъара. Дуьхьал хилира иштта Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхелан сацамаш кхочушбан. Иштта бара кху кӀирнахь Нохчийчохь хилла хаамаш. Баркалла кхуьнга ладогӀарна. Нагахь санна шайн кхераме дацахь, хӀоттае тхан ютубера, инстаграмера, фейсбукера подкастан лайк. Дукхачу нахалахь дӀасаяржар ю хӀара тӀаккха. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Ӏадика йойла шун. Марша Ӏойла.